Ibiciro biraduga, abandi ngo inzara. None bicaye bagomba barye gute? Je none nk'ubu ko ndiko ndabikora, abandi amahera aho kuyaja kuyakoresha mwene ibi bajana mu kabare, bajana mu bahabara, bakora ibitagira mvura. Aha n'akarorero kugira ngo ndabereke, ntushobora kuzorya wicaye. Inzara nimwe aba mushaka kuzorya mwicaye, inzara iracariho. Nituba twese dushaka kuba abashoferi, dushaka kuba abanyabiro, dushaka kuba abakarani, dushaka kuba abanyonga amakinga n'amapikipiki, tuzosoroma ipikipiki tuyirye? Ibihera muzobigira mu mufuko, mugabo buriya mubijana. None umuntu ariko arabira ivyo ariko arakora, muvuze ngo aca bibaha kuri gusa, kuko namwe mutojamwo. Nsaba yuko Abarundi bose dukora amaboko mu mpuzu. Nta muntu n'umwe adafise ruguru iwabo yaja ava. Naragize iperereza ritoyi mu gisagara ca Bujumbura, nasanze abo batavuye ruguru bari kurushi. Nuvuga umwe wese arafise iyo yavuye, kandi hari amatongo, hari ivyatsi bitaribwa. Duga murabe, ugiye mu Mugamba, genda hariya za Kumoso, ugende za Cankuzo, musanga ari amashamba gusa. Mugabo twaje tuvuga ngo ivyo kurya birazimvye, genda musoroma rya amashamba ndahe. Erega abantu mumenye ko mugoba mugwiza abantu, iminwa iguma iba myinshi, irya niyikora rero ibirondera nibe myinshi. Isi ndimwa tuyagure kuko iracariho. Ntagire umuntu azovuga ngo mu Burundi ntagutse, haragutse. Ni ukubera tutaramenya kwitunganya mu bikorwa. Nagira ndakubwire, ibiciro usanga uvuga yuko nk'ubu ndiko ndabira ivyuya ngo amvyuka nzoce ntanga umuceri ku buntu, aho nimuveko bose nibawimbure, nzobashira ku buntu, hanyuma nanje umwe wese naza aramenya ubucuruza. Rero je nk'ubu ni business ndiko ndagira agriculture, sinzowitaga ku buntu. Uwundi nawe nakore, uwundi akore, uwundi akore, uwundi akore, uwundi akore, kugira iminwa irya izironke ivyirya. Nayo ahandi tutarimye tuzoza kubisumira hanze. Kandi aha muvuga ko bizimvye, mwokwicara mwese tuzobisumira hanze. Nzora y'amadolari muyakura, muramufise peteroli buriko murimba. Iki ni inkebuzo nagomba kubabwira, ariko nagira ndababwire yuko hariho umwizero, hariho umwizero, kuko ndabona incabwenge nyinshi, ndabona abagwizatunga benshi bamaze kwinjira mu gikorwa c'uburimyi. Aho igikenewe nuko tuva mu kajagari tukarima neza. Naha rero nababwiye ko aha ngomba kuzohagira umurima w'akarorero ku burimyi bw'umuceri, tuzana amazi akwiye, tuhakore neza, mu muzosanga hashajije. Iki giterwa c'umuceri iki turizeye ko kizoba mu vya mbere bizotuma mu Burundi inzara tuyisezerera.